Hola chicos y chicos, bienvenidos a mi canal, yo soy Ale Gracota. Bueno, voy a mostrar mi slime como quedó, miren. Lo he hecho, lo puse en el freezer porque me quedó mal. Pero le voy a poner, creo que un poco de... Voy a buscar un palito para que volviendo, pero esperen. Ay, estoy grabando ahí, chicas. Esperen, vamos a buscar un palito para grabar mientras ustedes miran el slime. Fíjense lo firme que quedó el slime ahí abajo, ¿ven? Bueno. Miren, si esto lo revuelvo con el dedo, miren lo que pasa. Ya voy. Miren. Bueno, miren, comer y bueno. Chao.